9 yaşında babasını kaybetmesiyle başladı. Yılmadı, pes etmedi. Başarı hikayesini dinlemek üzere Sayın Ali Araptarlı konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza. Teşekkür ederim. Ben Gaziantep'liyim. Babam rahmetli Gaziantep'in ünlü tanınmış kişilerinden Gazi Araptarlı Hasan'ın oğluyum. Antep Harbi'ne 20 yaşındayken girmiş, semt reisi olmuş, 160 kahramana komutanlık yapmış 20 yaşında. Babam tarih kitaplarına geçmiş. Gaziantep'te ismi yaşadığı sokağa verilmiş. Gaziantep'te Savaş Müzesi'nde köşeleri var, büstleri var. Kahramanlıklarını okuyoruz ve gururlanıyoruz. Ama ben o babayı, o benim idolüm olan ve kahramanım olan babayı 9 yaşımdayken 1956'da kaybettim. Babam da henüz 53 yaşındaydı. Böbrek yetmezliğinden öldü. Gaziantep'in en varlıklı ailelerinden birinin çocuğuydum 9 yaşıma kadar. 12 yaşına geldiğimizde bütün servetimizi kaybettik. Babam Antep Harbi'nde gösterdiği o liderlik vasfını özel hayatında da devam ettirmiş. Çok sevdiğiniz, taparcasına sevdiğiniz babanızı 9 yaşındayken kaybediyorsunuz. 12 yaşına geldiğinizde bütün servetiniz gidiyor. Gaziantep Mehmet Ruşdi Uzel Endüstri Meslek Lisesi'nin demircilik bölümünü bitirdim. Okul birincisi olarak bitirdim. Ama İstanbul'a üniversite imtihanları için gelmeye benim otobüs param dahi yoktu. Bir arkadaşımdan otobüs parasını borç alarak geldim ve üniversite imtihanlarına katıldım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin ve Tatbik Güzel Sanatlar İç bölümü, İç Mimarlık bölümünün imtihanlarına girdim. Gündüz çalışıp gece okuyarak üniversiteyi devam ettirmek zorundaydım. Onun için Tatbik Güzel Sanatlar İç Mimarlık bölümü gündüzdü. Gece iş bulamayacağım için Galatasaray Mühendisliğe geçtim. Galatasaray Mühendislik 5 sene akşam okudum. Akşam makine mühendisliğini okudum. Bekardım. Askere dahi gitmemiş. 26 yaşında genç bir mühendistim. Sonra eşimle tanıştım. İstanbullu benim eşim. Ailesi, sülalesi İstanbullu. Bir sene sonra evlendik. 2 çocuğum oldu. İlk çocuğum olduğunda Hasan Cem Araptarlı Hürsan'ı kurdum. Kat kaloriferi konusunda bayağı uzmanlaşmıştık. Yani Türkiye'de en çok kat kaloriferi döşeyen firma unvanını almıştık. Türkiye nerelerden nerelere geldi. Tabii bizim o zamanlar bu akaryakıt sıkıntısıyla beraber kat kaloriferi işi durma noktasına geldi. Ben yeni bir üretim için bir ürün ararken ne yapayım diye düşünürken o arada ikinci oğlum Yiğit, küçük oğlum Yiğit dünyaya geldi. Yiğit'i ve eşimi hastaneden alıp eve getireceğim ama bütün evlerde ısıtma problemi var. Yani kaloriferler yanmıyor. Bu soğuk evde çocuğu ve Loğusa eşimi üşütmemek için bir çareler arıyordum. Isıtmacılığın verdiği şeyle bir soba yaptım. Soba şömine arası bir şey yaptım. Onu getirdim, kurdum. Gittim eşimi ve Yiğit'i aldım. Eve getirdim. Eşim yolda soruyordu. Ne yapacağız? Evi nasıl ısıtacağız falan. Gidince görürsün dedim. Gürül gürül yanan şömineyi görünce çok şaşırdılar. Ve çocuğu tebrik için gelenler
Her evde tabii ısıtma sorunu var. Bir tane de bana dedi. Kıramadığımız insanlara yapıp verdik böyle bir şey. Ahmet çocukluk arkadaşım geldi, dedi ki Ali sen dedi aradığın ürünü bulmuşsun. Bunu sen icat ettin herhalde dedi filan. Evet dedim. Tamam işte dedi filan. Yok ya dedim, ben artık yani bu saatten sonra sobacılığa mı başlayacağız filan. Hayır dedi, bu şimdi şu anda fevkalade bütün insanların aradığı bir ürün, hemen başlaman lazım. Beni ikna edemedi. Ahmet'e verdiğimiz şömine, yapıp verdiğimiz şömine bir hamalın sırtında resmini çekmiş apartmandan içeri girerken ve altına da yazmış: Hürsan kiracılar için odun yakan seyyar şömine üretti diye. Tabii her evde ısıtma sorunu olduğu için insanlar sanki kuyruğa girdiler. Yani bu şömineden alabilmek için. Ahmet'i aradım. Ahmet sen ne yaptın? Bu nedir? Bizim elimizde böyle bir üretim yok. İnsanlar soruyor. Nereden temin ederiz? Fiyatı kaç para falan? Dedi ki Aliciğim, daha Allah'tan ne istiyorsun? Ben sana söyledim, bu peynir ekmek gibi gider. Dedim sen hemen taze bitti de sipariş al, otur fiyatını da sapta ve başla bu işe dedi. İşte Türkiye'de şömine sanayi böyle başladı. O Hürsan'ın kuruluşundaki doğan oğlum Hasan Cem Araptarlı Hürsan'ı yönetiyor. Şömine yapılmasına, şömineye geçilmesine sebep olan, onun için şömine yaptığımız küçük oğlum Yiğit de fabrikayı yönetiyor. Üretimin başında şu anda Yiğit var. Yani bu insanlar şu anda benim bütün yükümü üzerimden aldılar. Ben 2012'den beri bütün dünyayı geziyorum. Bu kitabı niçin yazdım onu anlatayım size. Ben bu kitabı gençlere moral vermek için, onları teşvik etmek için yazdım. Zaten kitabın arkasına baktığınız zaman burada benim 40 yıllık arkadaşım Uğur Dündar, Hıncal Uluç, Hıncal abimiz, Gaziantep'li, Kilisli, Mehmet Yılmaz dostumuz Hürriyet'ten, gene Gaziantep'li arkadaşım, aile dostum Oğuz Haksever ve Çınar, oğlumun da sen benim odan beri arkadaşı, elimizde büyüdü. Genç, neslin en parlak gazetecilerinden Çınar Oskay. Yani burada 5 tane Türkiye'nin en ünlü gazeteci ve köşe yazarları. Bu kitabın mutlaka okunması lazım. Bilhassa gençlerin okuması lazım diye. Gençlere benim gibi imkanları sıfırın altında olan gençlere moralinizi hiç bozmayın. Kendinizden başka kimseye güvenmeyin. Kendinize güvenin. Hedefe varacaksınız. Hayatımdan çeşitli kesitler vererek bu kitapta anlattım. 2016 yılının en iyi biyografi kitabı ödülünü aldık. Kitabımın bütün gelirini öğrenci burslarına bağışladım. Ben işte o bulamadığım bursu mühendis olunca zaten kendim burs vermeye başladım. Daha sonra da 1985'te ve 86'da kuruluşu Gaziantep Kültür ve Eğitim Derneği'ni bunun için kurdum. Sırf gençlere burs verebilmek için kurdum o derneği. Ve o dernek o kadar büyüdü ki şu anda bu dernek federasyon oldu. Hatta bir tanesi de yetmedi, ikinci bir federasyonu var. Ve bütün dünyaya yayıldı. Binlerce üniversiteli gence burs veriyorlar. Ben çok mutluyum. Kendim de bütün her şeyimle katkıda bulunmaya çalışıyorum. Ben de burs veriyorum. Ve bu kitabın da bütün gelirini, o burs sayısını, gençlere verdiğimiz burs sayısını artırmak için bağışladım. Ve bundan sonraki kitaplarımı da bütün gelirini gene
burs için bağışlayacağım. Ölünceye kadar bu yolda elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bizi eğitim kurtarır, başka hiçbir şey değil. Eğitim, eğitim, eğitim.